dibilangin tuh nggak bisa. Tolonglah. Siapa tuh yang bisa dibilangin? Kucing nggak bisa dibilangin tuh. Kucing nggak dibilangin ya nggak bisa. Kucing orang tinggal diangkat kok kalau susah. Suruh diem. Kucingku tuh sakit. Pada kurus, aku tinggalin terus. Punya kucing nggak diurus, kucingnya aja nggak diurus. Apalagi aku. Terus, kan aku tinggal kemarin ke Jakarta, ayo. Ya aku juga ditinggalin terus. Kemana emang aku? Kan aku cuma Sekolah kan kamu. Iya. Tolonglah Mas Ana, nggak bisa ngerokok. Susah dibilangin. Udah dibilangin tapi tetap. Kan Mas sudah bilang, Mas nggak ngerokok itu sakit. Pas Mas Apalagi pertama ngerokok. sakit, nih dengerin dulu. Pas Mas pertama sakit, itu Mas sudah nggak ngerokok, udah benar-benar menjauhi rokok. Tapi masih sakit, ya mending Mas ngerokok, tapi itu sakit ya. Udah banget, udah pusing banget dah. Gak ngerti harus gimana, apalah semua ini. Kok marah? Ya, kesel aja. Batuknya kayak kakek-kakek. Daripada batuk kayak alien. Emang gimana batuknya alien? Nggak ada yang tahu kan? Ya. Ya, Gimana? gitu. Berarti Mas tahu. Kan emang siapa yang bilang Mas tahu? Mas tadi bilang daripada batuknya alien, berarti kan Mas pernah dengar batuknya alien. Kan mending batuk kayak kakek-kakek daripada batuk kayak alien. Emang batuknya alien gimana? Ya nggak tahu. Kan Mas nggak bilang tahu. Mata kalian sama, apanya yang sama? Orang batuk diledek tuh. Ada orang sakit, ada orang batuk, jangan diledek. Kak, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Udah Rasulullah. tahu sakit, dibilangin ngeyel. Siapa yang suruh? Gak ada yang ngeyel, gak ada yang nyuruh. Terus. Ya gak ada. Batuk aja ono nadai ya Mas, iya. Mana batuknya? Ih, apa? Orang batuk kok diketawain ya? Gimana ya? Ayo teruskan Ci, apanya? Kemarin kemana aja Mas Lana? Hilang. Aku yang hilang ya? Yes. Oke. Apa oke? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Iya gak apa-apa. Teruskan bakatmu.